Here we have the cytoplasm sheet. Cytoplasm here, vacuole sheet. Okay, so the outermost layer it is the cell wall. The jelly-like substance it is the cytoplasm. The we have the vacuole. Okay, so the points don't so some people got the label loaded in the A got cell wall, B got cytoplasm, C got vacuole. Don't pull on a man illusion, you get 3 marks in total. All right. So the SMPB solution, please show me a thumbs up sign or just write okay, I know when to move to the next part. Okay. All right. Okay. So the machine solution, let me know, no? Solution, we will move to the next part. All right. Oh, Heyman, out there. So yeah, let's wait for Heyman to join. So yeah, let's wait a bit now. Some people are still joining. So. Yes. Cassie, do you have a question? No, the lights are off. I can still open camera, but you can't really see me. That's why. Oh, I see. All right. So the rest of you guys I think you all have your cameras on. Please do have your cameras on. If not, solution, please give me, please let me know the reason why you can't have it on. Okay. And hey man, can you hear me? Jayala, I don't see the microphone button, but can you hear me? Because right now, I think Majaya do today. Let's wait a bit. Let's just look at the next part then. So part B about or explain 2 ways in which the root hair cells are adapted to carry out their functions. I said points 2 ခုမရေးဘဲနဲ့ points တစ်ခုပဲရေးလို့ပြောလိုက်တယ် So တချို့လူတွေကနည်းနည်း points တွေ missing ဖြစ်နေတာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဥစ္စာတော့အများစုရပါတယ် Okay, so ဒီအောင်လည်းတစ်ချက်လောက်အကုန်လုံးအဆင်ပြေအောင်ရှင်းပြလိုက်မယ်နော် root hair cells တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာရှိလဲသူတို့မှာ root hair တွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့သူတို့နာမည်ကလည်း root hair cell ဖြစ်နေတာ Okay, so root hair cells တွေမှာဘာရှိလဲဆိုတော့သူတို့မှာ root hairs တွေရှိတယ် root hairs တွေကဘာလဲဆိုတော့ extensions တွေဖြစ်တယ် The extensions တွေက root hair cells တွေ surface area ပိုကြီးွားအောင်လုပ်ပေးတာ Okay, so root hair cells တွေမှာ root hairs တွေရှိတယ် which are extensions that increase surface area. Okay, that increase surface area. တစ်ချက်ပြောရမယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ချက်ပါပြောရမှာလဲဆိုတော့ surface area ကြီးတော့ဘာလုပ်လို့ရလဲ surface area ကြီးတော့ water တွေ mineral ions တွေကိုပို့ပြီးတော့ absorb လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီတော့ plants က nutrients လုံလုံလောက် water လုံလုံလောက်ရသွားတာပေါ့ Okay, so root hair cells they have root hairs တွေရှိတယ် root hairs they are the extensions that increase the surface area. Surface area ကြီးတော့ဘာဖြစ်လဲ surface area ကြီးတော့ water တွေ mineral ions တွေကိုပို့ပြီးတော့ absorb လုပ်နိုင်တယ် Okay, so more water and mineral ions
can be absorbed. ဒီလိုဖြေလိုက်လို့ရှိရင်တော့ it is a full answer. Okay, ဒါပေမဲ့ I was pretty flexible. တချို့သူတွေကဒီ mineral ions အကြောင်းမပြောလဲ I think I gave marks. ဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်လို့ရှိလို့ရှိရင်เนาะဒီ extension အကြောင်းပြောမယ် surface area အကြောင်းပြောမယ် water and minerals အကြောင်းပြောမယ် okay so ဒီ points လေးကို missing ဖြစ်နေတဲ့လူတွေကတစ်ချက်လောက်ရေးပြီးเนาะဒီဟာကိုအဲ့မှာ you'll have the complete answer ပြီးသွားလို့ရှိရင်အကုန်အဆင်ပြေပြီဆိုလို့ရှိရင် in the chat please write done or okay all right Lynn ကျန်တဲ့လူတွေလည်းအဆင်ပြေလို့ရှိရင် please write okay เนาะ all right not sure okay 1 2 3 4 5 all right so I'll wait for maybe 1 or 2 more minutes now in case some people want to copy this we will look at the next question So can I know my marks after the explanation? can you what Can I know my marks? Because last week I asked you. oh yes, yes. right I totally forgot about you sure Yeah, that's okay. let's check that okay တခါလေးdiscuss လုပ်နေDaniel ဥစ္စာကိုစစ်ပြီးလိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ပုံမြင်နော်ခဏလေးနော် where are you all right ပုံမြင်ကြ so I'll wait 1 more minute now guys 10:22 ကြာလို့ရှိရင် we will look at the next part sorry I meant 10:21 hey Min, if you can hear me, let me know. I think you're facing some microphone issues. Jaya Lushin, please let me know. Okay? All right, guys. Zoom got like it. So just be 1 moment.
All right, so ခဏအောင်ငါပြတ်သွားတာလေးကိုတစ်ချက်တော့ပြင်ရေးပြလိုက်တာနော် guys. Daniel, I'll write down your mark for this နော် Definitely. ဒီမှာက3 points ဒီမှာက2 points မှာ Daniel က you got 4 all right, so I think Daniel ဟိုမှာ label လုပ်တဲ့နေရာမှာနည်းနည်းလွယ်သွားတာဒီလား oh wait a minute, oh sorry ဟုတ်တယ် 4 လို့ရေးရမှာ cell wall ပြမှာ hero cytoplasm ဟုတ်ပါအောင် sorry cell membrane ရေးလိုက်တာ it should be cell wall. Okay, so my bad 4 လို့ရေးရမှာ I accidentally wrote 3. So that's the first part. PYE solution. Let's look at the second part. Second question, what is it about? It's about the two structures visible with a light microscope which distinguish plant cell from animal cell. ပြောချင်တာက plant cell ရဲ့ animal cell ရဲ့ quiet features တွေဘယ်ဥစ္စာရ microscope မှာတွေ့နိုင်တယ်တဲ့တချို့လူတွေက nucleus လို့ရေးလိုက်တယ် guys nucleus လို့ရေးရင်မှားတယ်နော်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ nucleus က plant cell ရော animal cell ရောမှာရောတွေ့နိုင်တာလုံးဝ plant cell မှာတွေ့နိုင်တဲ့ features တွေကိုပဲရေးရမယ်အဲ့တော့ဘာရေးလို့ရလဲဆိုတော့ vacuole ရေးလို့ရတယ် cell wall ရေးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် chloroplast ရေးလို့ရတယ်ဒီသုံးခုရေးလို့ရတယ် I think တချို့လူက nucleus တွေရေးရလူရှိရယ် cell membrane ရေးရလူရောရှိလားမသိဘူးမှတ်တော့မှတ်မိဘူးဒါပေမဲ့အဓိကက plant features တွေရှိရ plants တွေမှာပဲရှိရ features တွေကိုရေးရမှာ so ဒီသုံးခုတည်းကနှစ်ခုရေးလို့ရှိရင် you will get your marks your 2 marks okay အဲ့ဒီထဲမှာသုံးခုလုံးမပါလို့ရှိရင်တော့ you will get 0 ပေါ့ okay so Daniel ကအဲ့ဒါနှစ်ခုလုံးမယ်နော် 2 out of 2ပြီးသွားလို့ရှိရင် let's look at the next one the next one got okay controls the passage of nutrientsကို control လုပ်တဲ့ဥစ္စာက it is the cell membrane ဖြစ်မှာဒီမှာလေလူတွေနည်းနည်းအမှားများတယ်ဒီတစ်ပုဒ်မှာလေ okay control the passage of nutrients into the cell cell ထဲအဝင်အထွက်တွေကို control လုပ်တာကဘယ်အရာလဲဆိုတော့ cell membrane ဖြစ်တယ် okay ဒုတိယတစ်ခုက increases in volume when the cell is placed in the water cell ကိုရေထဲထည့်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီ cell part က volume increase ဖြစ်သွားတယ်တဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒီ cell part ကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ vacuole ဖြစ်မှာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ vacuole ထဲမှာက water တွေ minerals တွေ salts တွေအကုန်လုံးကို store ဖြစ်ထားတဲ့store လုပ်ထားတာအဲ့တော့ရေတွေကပုံများလို့ရှိရင် vacuole မှာ storage တွေကပုံများမယ် vacuole ရဲ့ volume ကလည်း increase ဖြစ်မယ် okay so ပထမတစ်ခု control the cell passage ကပထမ control the passage ကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ cell membrane ဖြစ်မယ် cell membrane ရဲ့ပုံကဘယ်တစ်ခုလဲဆိုတော့ B okay cell membrane ရဲ့ပုံက B ဖြစ်တယ်ဒုတိယတစ်ခု increase in volume when the cell is placed in the water က vacuole okay increase in volume ဥစ္စာက vacuole ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဖြေမှန်က E okay ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက contains genetic material genetic material ပါတဲ့အရာက nucleus ဖြစ်တယ် contains genetic material က nucleus ဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူ့အတွက်အဖြေမှန်ကဘာလဲဆိုတော့ F okay သူ့အတွက်အဖြေမှန်က F ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက prevents cell from bursting cell burst မဖြစ်သွားအောင်ကူညီပေးတဲ့အရာက it is the cell wall okay prevent cell from bursting က cell wall ကဘယ်တစ်ခုလဲဆိုတော့ it is A ပြီးတော့နောက်ဆုံးတစ်ခုက produces glucose during photosynthesis photosynthesis လုပ်တဲ့ cell organelle ကဘာလဲဆိုတော့ chloroplast ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ produce glucose during photosynthesis chloroplast ကဘယ်တစ်ခုလဲဆိုတော့ it is D okay so အဖြေမှန်ကပထမတစ်ခုအတွက်က B
ပြီးတော့ E ပြီးတော့ F ပြီးတော့ A ပြီးတော့ D alright အဲ့တော့ဒါလေးကိုတစ်ချက်လောက်ပြင်စစ်မယ်နော် guys မတေချာလို့ရှိရင် let me know အခုမေးလို့ရတယ်တေချာပြီးတော့ everything is okay ဆိုရင် please write okay alright so hey man right now Kali, I'm just going over everything again so hey man got naam there point solution ask me now no if everything is okay so let me know So I'll wait for maybe 1 minute. No, oh, sorry, 2 minutes. That'll sound like that. 10:31. We will look at the next part. All right, Heyman, that's fine. I realized that you keep getting disconnected, or you would have missed some stuff. Feel free to ask me after you finish watching the video. No? All right. So we will look at the last question now. The last question, it says, describe the functions of the nucleus and cell membrane. That nucleus function, cell membrane function, describe both. Alright. So nucleus by include so it contains genetic information. Or you can say it stores genetic information. Nucleus stores genetic information. Your another to check out your nucleus got cell activities like control cell mapa chemical reactions to cell mapa substances to cell mapa below grow cell got below develop and I control okay so it controls all the activities of the cell. That nucleus function အဲ့ဒါသူကအဓိကလေးမှတ်ပေးထားတဲ့အကြောင်းရင်းကnucleus အတွက်ကို2 points ရေးပေးရမယ် cell membrane အတွက် 2 marks ရေးပေးရမယ်ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေက1.1 points ရေးရတဲ့လူတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ if you are missing any point please copy this down เนาะ the nucleus function ပြီးသွားလို့ရှိရင် cell membrane ကြတော့သူရဲ့ function ကဘာလဲဆိုတော့သူကcontents of the cell ကိုတိတိကျကျ gate လေးနဲ့ keep လုပ်ပေးထားတာ so it keep the contents of the cell inside cell membrane ကမရှိလို့ရှိရင်ဒီ ribosome တို့ chloroplast တို့ cytoplasm တို့ကလည်း cell ထဲကနေ escape ဖြစ်သွားနိုင်တယ်အဲ့တော့
ဒီ cell ထဲမှာရှိတဲ့ organelles လေးတွေက cell ရဲ့အပြင်ကို escape မဖြစ်သွားအောင်လို့သူကတိတိကျကျ keep လုပ်ပေးထားတာ okay so keep the contents of the cell inside ပြီးရင်ဒုတိယတစ်ချက်ကပါလဲဆိုတော့ it controls the entry and exit of materials so base substances တွေက cell အထဲကိုဝင်မယ် base substances တွေက cell အပြင်ကိုထွက်မယ်ဆိုတာသူက control လုပ်ထားပြီအဲ့တော့ nucleus အတွက်နံပါတ်ရေးမယ် cell membrane အတွက်ဒီလိုမျိုး point နံပါတ်ရေးပြီးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် you will get your full 4 marks ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေတမတ်နံပါတ်လောက်ပဲရေးရရှိလို့အမှအမှတ်လျော့သွားတာရှိတယ် okay so ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကြည့်ကြည့်မယ်เนาะပြီးတော့နားနေရရှင်မေးမယ်နားလေလို့ရှိရင် please just write down all right Aka all right so I'll wait for maybe 2 minutes now guys 10:36 ရလို့ရှိရင် we will look at the final question yes sure Teresa all right so now so part ကိုကြည့်မယ်เนาะဒီကပထမတစ်ပိုင်းက 3A ဒုတိယပိုင်းက 3B 3B ကဘာမေးထားလဲဆိုတော့ define the term tissue အဲ့မှာတချို့လူတွေက I think မိကုံးဖတ်တာနည်းနည်း confused ဖြစ်သွားတာထင်တယ် some people they wrote down examples of tissues တွေရေးတဲ့လူတွေရှိတယ်ဒီက define the term ဆိုလို့ရှိရင် tissue ရဲ့ definition ကိုပြောရမှာ okay so tissue ကဘာလဲဆိုတော့ tissue is a group of similar cells working together to perform the same function okay so the tissue definition okay so ဒီဟာကိုမှန်လို့ရှိရင်သတ်မှတ်ရတယ်ဒါပေမဲ့ example တွေပါပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာအမှတ်ရောရမှာပေါ့ all right so ဒါလေးကိုတစ်ချက်တော့ take a note of this now guys for the ones who might need it ပြီးသွားလို့ရှိရင် please write down and then we will move to a new chapter today ဒီဟာနဲ့ဒီ test နဲ့ပတ်သက်လို့မေးစရာမေးခွန်းရှိလို့ရှိရင် please ask me privately anytime or you can ask now okay so
Okay, so if everyone is ready, then we can look at the new chapter now. Okay, the new chapter it is about movement in and out of the cell. Cell substances they away and 12 we will look at it in detail. Okay, so cells substances they are cells away and 12 type 3မျိုးရှိတယ် diffusion ရှိတယ် osmosis ရှိတယ် active transport ရှိတယ် okay so the chapter ကအဲ့ဒီ diffusion ရဲ့ osmosis ရဲ့ active transport အကြောင်းရဲ့ကိုအသေးစိတ်ပြောမှာဒီနေ့ကတော့ we will look at diffusion okay so write down the title movement in and out of cells. The first thing got diffusion. So you guys got diffusion yet diffusion yet definition of people, okay? Diffusion or substances they got high concentration and low concentration go spread out to diffusion correct. Okay, so diffusion it is the movement of molecules or ions from a region of high concentration concentration to a region of low concentration down the concentration gradient. Chemistry male diffusion net patalo two definition to share. I think chemistry at chapter 1 ma diffusion exam thing so chemistry diffusion biology diffusion basically a to do it definition okay so biology definition ma solution adiga key terms here by region of high concentration region of low concentration gradient. They are the key terms that you have to include in your definition. So for example, you guys can select it. Your any anama solution perfume particles. So let's imagine this is you and you decided to spray some perfume. I don't know how to draw a perfume bottle. Let's just say this is a perfume. Perfume perfume particles you guys so near your body there is a high concentration of perfume particle perfume high concentration of perfume particle okay perfume particles there is a high concentration of perfume particles the perfume particles still perfume particles they are moving
the the particles they are always moving randomly and rapidly. Chemistry မှာသင်ရတယ် particles တစ်ခုနဲ့တစ်ခုက bump ဖြစ်လိုက်တဲ့အခါမှာ spread out ဖြစ်တယ် bump ဖြစ်လိုက်တဲ့အခါမှာ change direction spread out ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုတစ်ခုနဲ့တစ်ခုတိုက်ပြီးတော့ spread out ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ they move from a region of high concentration to a region of low concentration. The perfume particles they are spread out ဖြစ်လာပြီးတော့ let's say your friend got the other side of the room မှာရှိတယ် you're like ဘယ်လိုပြောမလဲဒီမှာအခန်းကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် you're here and your friend is here ဒါပေမဲ့ perfume particles Nota, is everything okay? And yes, cell is basically, tissue is basically a group of similar cells carrying out similar functions. All right. If you have any questions, let me know now, Nota. So yeah, so you're in one room, you're in like one side of, all right, Nota, that's okay. You're in one side of the room, but then your friend got other side of the room. You spray low perfume go through they get the smell. Perfume particles got high concentration low concentration go diffuse. Okay. Got region of low concentration or diffuse. Your friend got they get the smell of perfume particles and they might be able to say which brand of perfume you're using. Let's imagine another case. You're in the living room, but then your mother got in the kitchen and she's cooking some food. The food particles they got kitchen tema medium hole. Kitchen tema got high concentration of food particles in she. That we make the food particles they are spreading out. Okay. They diffuse from the kitchen where there is a high concentration to the living room where there is a low concentration. That is why even if you're not at the kitchen, the Asian sometimes you can guess what your parents are cooking. The food particles, kitchen living room diffuse. Another example. Let's imagine a case where your friends got, PE kazabi gym kazabi your friend got entered the room your friend solution gym sweat particles the smell got the sweat particles your friend cannot go on the room table spread out even if you're not standing closely to your friend the sweat particles diffuse you can smell your friend's bad odor at all. This is another evidence of diffusion. Okay, so mataya maga particles high concentration low concentration go spread out any spreading out movement go diffusion low guys let me know in the chat.
All right, or sure, can go to the toilet now. All right, guys, I'll give maybe one more minute now. 10:52 ကြာလို့ရှင် I'll move to the next part. All right, so let's move to the next part now. Let's say we have a soluble substance. ရေထဲမှာပြောတဲ့ substance တစ်ခုကို beaker of water ထဲမှာထည့်လိုက်တယ်
So beaker of water ထဲမှာက water molecules တွေရှိတယ် okay these are water molecules ဆိုတော့ beaker of water ထဲကိုဘာထည့်လိုက်လဲဆိုတော့ရှေ့ထဲမှာပြောတဲ့ substance တစ်ခုခုထည့်လိုက်တယ်ဒီတောင်းသားလေးမှာထည့်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရှေ့ထဲမှာပြောတဲ့ substance ကဒီတိုင်းနေနေမှာမဟုတ်ဘူးသူကနည်းနည်းလေး maybe like 5 minutes or 10 minutes နည်းနည်းလောက်ကြာတဲ့အခါမှာဒီ particles က diffuse ဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်လိုပုံစံဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဒီမှာ water molecules တွေကဒီမှာရှိရဆိုလို့ရှိရင်the particles the soluble particles they will diffuse from a region of high concentration to other regions of low concentration. So diffuseဖြစ်လိုက်တဲ့အခါမှာ particles တွေက spread out ဖြစ်သွားတယ် Okay. So now so maybe 5 or 10 minutes later or maybe like 15 or 20 minutes later the particles, the soluble particles they will be evenly distributed in the beaker of water. Okay. So this is before diffusion. This is after diffusion. Another example, let's say container တစ်ခုထဲမှာက air particles တွေရှိတယ် Okay, container ထဲမှာဒီမှာ air particles တွေရှိတယ် So the container ထဲမှာ color gas တစ်ခုထည့်လိုက်တယ် pump in လုပ်လိုက်တယ် So အရောင်ပါတဲ့ gas particles တွေကိုဒီ container ထဲကို pump in လုပ်လိုက်တယ် Colored gas is pumped in. အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါမှာဒီ colored gas molecules တွေကဒီတိုင်းပဲနေနေမှာမဟုတ်ဘူး they will diffuse from a region of high to low concentration ဆိုတော့အချိန်တစ်ခုကြာပြီးရဲ့အခါမှာဒီ red particles တွေကလည်း evenly diffuse ဖြစ်သွားမယ် Okay, evenly diffuse ဖြစ်သွားမယ် So this is before diffusion. This is after diffusion. Diffusion ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် gas particles ပဲဖြစ်ဖြစ် water particles ပဲဖြစ်ဖြစ် evenly distributed, evenly spread out ဖြစ်သွားမယ် Okay. So အဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင် you guys ကပါဆက်ပြီးပို့လို့လဲဆိုတော့ cells တွေကအခု biology နဲ့ပတ်သက်တဲ့အပိုင်းကိုကြည့်မယ်เนาะဒီဟာကနည်းနည်း chemistry နဲ့ဆိုင်တယ်အခု we will look at it from the biological aspect. So cells တွေကသူတို့လိုအပ်တဲ့ substances တွေကို diffusion ကနေတဆင့်သူတို့ကရတယ် cells တွေကဘယ် substances တွေလို့လဲ cells တွေက carbon dioxide လို့ oxygen လို့ပဲပြီးသွားလို့ရှိရင် glucose molecules လို့ပဲ oxygen ရဲ့ glucose molecules ရဲ့လို့ပဲပြီးသွားလို့ရှိရင် cells တွေကဘယ် substances တွေကို remove လုပ်လဲဆိုတော့waste products like carbon dioxide to other waste materials တွေကို remove ဖြစ်တယ် waste products တွေကို remove ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ substances တွေကိုရဖို့အတွက် diffusion နဲ့ရတယ် substances တွေကို remove လုပ်ဖို့အတွက်ကလည်း they use the process known as diffusion. So ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ let's say we have the blood vessels ရှိတယ် Okay. Blood ထဲမှာက oxygen တွေအများကြီးတည်လာတော့ there is a high concentration of oxygen in the blood. So ဒီဟာ blood လို့ assume လုပ်လိုက်မယ်နော် guys ခဏလေး I'll make it red. Blood ထဲမှာက lungs ထဲကနေလာတာမို့လို့ there is a high concentration of oxygen ရှိတယ် high concentration of oxygen ရှိတယ်ဒီမှာ cells တစ်ခုရှိတယ် or let's say cells နှစ်ခုသုံးခုလောက်ရှိတယ် cells တွေကတော့ respiration တွေလုပ်ပြီးတော့ cells တွေစီမှာက high concentration of carbon dioxide ရှိတယ် Okay, high concentration of carbon dioxide ရှိတယ် oxygen သုံးပြီးတော့ Sorry, why did I say oxygen? Diffusion ဆိုရယ် process ကိုသုံးပြီးတော့ oxygen က blood ထဲကနေ cells စီကို diffuse in လုပ်လာတယ် Okay. Diffusion process သုံးပြီးတော့ carbon dioxide တွေကလည်း cells ကနေ blood ထဲစီကိုရောက်သွားတယ် Okay. So carbon dioxide it diffuse into the blood. Okay. Battery ကနည်းနည်းနေနေတာ
Give me one moment now, guys. I think my battery is near to I cannot write anymore. So wasteful substances တွေကိုအပြင်ထွက်ဖို့ကလည်း diffusion ဆိုတဲ့ process သုံးတယ် cells တွေက respiration လုပ်တဲ့အခါမှာ carbon dioxide ဆိုတဲ့ waste material ကိုထုတ်တယ်ဒီ carbon dioxide ဆိုတဲ့ waste material က cell ထဲမှာအရင်ကြာနေလို့ရှိရင် cell တွေက damage ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဘာလို့လဲဆို carbon dioxide is a waste material it is not good for the cell အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ cell တွေက carbon dioxide ကိုအပြင်ကို transport လုပ်ပေးတယ်ဘာ process နဲ့လဲဆိုတော့ diffusion ဆိုတဲ့ process နဲ့ oxygen ကိုကြတော့လေဒီ blood vessels ဒီမှာ oxygen တွေများနေတော့ cell ကို diffusion process နဲ့ oxygen ကဝင်တယ် okay so oxygen molecules ကဒါ cell ကိုသဘောထားလိုက်မယ်ဆိုရင် diffuse in waste products က diffuse out alright guys စာလေးကိုတစ်ချက်ပြမယ်နော်ပြီးသွားလို့ရှိရင်လက်မေးရ
Alright guys, I'll give maybe 1 more minute now. 11:06 we will look at the next part. Yes, Julia, that is correct. I was just gonna explain it in detail now. So yeah, this is what happens now, guys. Let's imagine a case where the blood vessels, here you have the lungs, okay? Lungs here, lungs here, blood obviously it is going to have a lot of oxygen. Lungs the blood oxygen absorb the blood it will have lots of oxygen. We say that it is oxygenated blood. Okay? Lungs blood it is oxygenated blood. So the blood the blood vessels cells exchange of substances Okay, so the cells cells process carry out cells respiration process process will carry out cells respire produce carbon dioxide produce okay so cells carbon dioxide produce cells they have a high concentration of carbon dioxide. So exchange of substances carbon dioxide cells blood diffuse blood carbon dioxide concentration cells carbon dioxide concentration cells carbon dioxide blood okay so carbon dioxide diffuses CO2 diffuses from cells to blood. Blood blood oxygen blood lungs lungs oxygen absorb blood oxygen cells oxygen concentration oxygen blood cells diffuse okay blood high concentration cells low concentration of oxygen cells oxygen cells oxygen blood carbon dioxide blood carbon dioxide deoxygenated blood okay carbon dioxide cells carbon dioxide
blood က deoxygenated blood ဖြစ်သွားတယ် deoxygenated blood က lung CC ကိုသွားမယ်ပြီးတော့ lung CC မှာ carbon dioxide ပေးမယ် oxygen ယူမယ် blood က oxygenated ဖြစ်သွားတယ် cell CC ကိုဝင်မယ် cell CC ကို oxygen ပေးတယ် cell CC ကနေ carbon dioxide ကိုပြန်ယူတယ် lungs မှာသွားတယ် carbon dioxide ကိုပေးလိုက်တယ် oxygen ပြန်ယူရဲဆိုရင်ဒီ process ကဖြစ်တယ် cells တွေကြတော့လေရသွားတဲ့ oxygen နဲ့ဘာလုပ်လဲ respiration လုပ်တယ် respiration လုပ်တဲ့အခါမှာ carbon dioxide ထွက်တဲ့ carbon dioxide ကို blood ကိုပေးတယ် blood တွေစီကနေ oxygen ယူတယ်အဲ့ဒီ oxygen နဲ့ respiration ပြန်လုပ်တယ် respiration လုပ်တဲ့အခါမှာ carbon dioxide ထွက်တယ် blood တွေစီကိုပေးတယ် oxygen ကို blood တွေစီကပြန်ယူရဲဆိုမှ this cycle က repeats အဓိကသိထားဖို့လိုတာက cells တွေက waste products such as carbon dioxide ကို blood တွေစီကို diffuse out ဖြစ်အောင် transport လုပ်ပေးတယ် blood တွေစီက oxygen တို့ glucose တို့ကတော့ယူတယ် okay so cells absorb glucose and oxygen from blood by diffusion. Your cells remove waste products like CO2 to blood. Blood is you remove like that. Waste materials in blood is you be like that. All right, by diffusion. အဲ့ဒါကြောင့်မို့ diffusion ကအရင်က important ဖြစ်တဲ့ process တစ်ခုဖြစ်တယ် cells တွေအတွက်လိုအပ်တဲ့ substances တွေကလည်း diffusion ကနေတဆင့်ရတာ cells တွေအတွက်မလိုအပ်တဲ့ waste products တွေကလည်း diffusion ကနေတဆင့်ပယ်ထုတ်ရတာအဲ့ဒါကြောင့်မို့ diffusion က it is a very important process for the cells okay so အဲ့ဒါပြီးရင် you guys နောက်တစ်ခုဘာသိဖို့လိုလဲဆိုတော့ diffusion က passive movement ဖြစ်တယ် passive movement ဆိုတာက energy မလို့ငကိုအတိုင်း naturally ဖြစ်နေတဲ့ process it doesn't need any energy glucose ကလည်း blood ကနေ cell CC ကိုရောက်ဖို့အတွက် energy မလို့တလို့ carbon dioxide ကလည်း cell ကနေ blood စီကို transport ဖြစ်ဖို့အတွက် energy မလို့ okay so diffusion is a passive process meaning it doesn't require energy. All right. So ဒီထဲမှာအရေးပါတဲ့ဥစ္စာကိုကူးမယ်နော် guys အကုန်လုံးကူးစရာမလို just အရေးပါတဲ့အရေးပါတဲ့ဥစ္စာတွေကိုပဲကူးမယ်ကူးပြီးသွားလို့ရှိရင် please let me know in the chat when you're done. All right. All right, so Kara will be why guys. Then I will be losing and let me know that.
Julia, by the way, are you still confused? If you are, please let me know your confusion. Huh? No, I'm fine now. Thank you. All right, all right. Oh, I just realized that Tonya Joy is in the waiting room. They had to disconnect it. Hi, Pomijo. I just saw you in the waiting room now. Have you been 少年啊家里啦？ဟုတ်ကျဲ9မိနစ်လောက်တော့ရှိပြီ ဘယ်နှမိနစ်လား 9မိနစ်လောက်ရှိပြီကျဲ Oh, 9 minutes. I see, I see. မမြင်လိုက်ဘူးဘာလဲကြောဒီဟာတစ်ချက်တော့ပြန်ရှင်းပြရမလားဒါမှမဟုတ်ရှင်အရင်ဆုံးဖတ်ကြည့်ရှင်နော်ရှင်းပြဆိုလဲအော် explain တယ်နော် ဟုတ်ရှင်းပြပေးပါကျဲ all right so ဘာပြောလိုက်လဲဆိုတော့ခဏအောင်ငါ lungs စီကနေ blood vessels တွေက blood တွေက oxygen ကိုယူလိုက်တယ် okay so lungs စီကနေ blood တွေက oxygen ကိုယူလိုက်တဲ့အခါမှာ blood က oxygenated ဖြစ်သွားတယ် oxygenated ဆိုတာက oxygen အရင်များတယ် oxygen concentration အရင် high ဖြစ်တဲ့ blood ကို oxygenated blood လို့ခေါ်တယ်ဒီ oxygenated blood က cell စီကိုသွားတဲ့အခါမှာ cell စီကို oxygen ပို့ပေးတယ်ဘာကြောင့်ပို့ပေးလဲဆိုတော့ blood ထဲမှာက oxygen များတယ် cell စီမှာ oxygen concentration ကနည်းတယ်အဲ့တော့ oxygen molecules တွေက blood ထဲကနေ cell စီကို diffuse ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ cell စီကသူတို့လိုအပ်တဲ့ oxygen ကို diffusion ကနေတစ်ဆင့်ရှာသွားရော cell စီကဘာကြောင့် oxygen လို့လဲဆိုတော့သူတို့ respiration လုပ်ရတော့ okay respiration က oxygen ရဲ့ glucose ရဲ့လို့ပဲဆိုတော့ cell စီက oxygen respiration လုပ်ဖို့အတွက် oxygen ကိုလိုတယ်ပြီးတော့ respiration ကနေ cell စီက waste products တွေထုတ်တယ်အဲ့ဒီ waste products တွေမှာတစ်ခုက carbon dioxide ပါတယ် carbon dioxide စီကိုထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ cell စီရဲ့carbon dioxide concentration ကအရင်များသွားတယ်ဆိုတော့ cell စီမှာက they have high carbon dioxide concentration ဒီ high carbon dioxide concentration ရှိရက cell စီအတွက်မကောင်း carbon dioxide အရင်များလို့ရှိရင် cell စီအတွက် toxic ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ carbon dioxide က cell စီမှာ high concentration ရှိနေလို့ carbon dioxide က cell စီကနေတစ်ဆင့် blood ထဲကို diffuse ဖြစ်သွားတယ် carbon dioxide က from a region of high concentration in the cells to a region of low concentration in the blood CO diffuse ဖြစ်သွားတယ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် carbon dioxide က blood ကနေ cell CO diffuse sorry I meant oxygen က blood ကနေ cell CO diffuse ဖြစ်သွားတယ် carbon dioxide က cell ကနေ blood ထဲကို diffuse ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ blood တွေက cell ကနေတစ်ဆင့် carbon dioxide တွေအရင်ရသွားတဲ့အခါမှာ blood က deoxygenated ဖြစ်သွားတယ်ဒီ deoxygenated blood က lung ကိုသွားတယ် lung ကို carbon dioxide ပေးလိုက်တယ် lung ကနေတစ်ဆင့် oxygen ရတော့ oxygenated ပြန်ဖြစ်သွားတယ် oxygenated blood ဖြစ်သွားရင် cell ကို oxygen ပို့တယ် cell ကနေ carbon dioxide ပြန်ရတယ် deoxygenated blood ပြန်ဖြစ်သွားတယ် lung ကိုသွားတယ် oxygen ပြန်ရတယ်ဆိုမှဒီ process က it goes on and on okay အဓိကသိထားဖို့လိုတာက diffusion ကနေတစ်ဆင့် cells တွေက useful substances တွေကို blood ထဲကနေရတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် wasteful substances တွေကို blood တွေစီကိုသူတို့က remove လုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ချက်သိထားဖို့လိုတာက diffusion က passive process ဖြစ်တယ် passive ဆိုတာက energy မလိုတဲ့ process ကိုပြောတာ okay so ဖုန်းမြတ်ကဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူလိုက်နားမလည်ရရှိသေးလို့ရှိရင်လည်း let me know okay ဟုတ်ကျဲနားလည်ပါပြီကျဲ all rightကုလုပ်ပြီးသွားပါပြီကျဲ yes did someone say something ကျဲတားပြောပါကျဲကုလုပ်ပြီးသွားပြီဟုတ်
Oh, could be white. Okay. Thank you, all right. So, what is the water produced from respiration? All right. Water that Julia, there is another type of movement. That movement is called osmosis. Water and movement go now chapter မှာသင်ရပါအခုကdiffuse ဖြစ်တာက gas တွေရဲ့ diffusion ဟိုကဒီ chapter မှာသင်မယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်water and movement ကို next chapter မှာသင်မယ် okay water က it also diffuse ဒါပေမဲ့သူ diffuse လုပ်တဲ့ process က is not like the one that we're looking at right now it's a special type of diffusion known as osmosis okay and yes water can actually diffuse in and out of blood as well. All right, so we only have 10 minutes left, so I'll quickly explain one more session. Now, you guys are dismissed. So now, so the chapter yes, diffuse look their rate, liquid diffuse look their rate, guys. Can anyone take a guess? Water pimetin la, liquid pimetin la, gas pimetin la. Diffuse look Gas. Yes, that is correct. Gas diffusion က liquid ရဲ့ diffusion ထပ်ပိုမြင့်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ gas particles တွေက liquid particles တွေထပ်ပိုပြီးတော့မြင့်လှုပ်ရှားနိုင်တယ်။ chemistry မှာဆိုသင်ရတယ် gas particles တွေက they move randomly and rapidly ဒါပေမဲ့ liquid particles တွေက they just slide past each otherပြီးသွားလို့ရှိရင် liquid particles ရဲ့ gas particles ရဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင် gas particles မှာက kinetic energy ပိုများတယ် all right gas particles တွေမှာက more kinetic energy ရှိတယ် kinetic energy ပိုများတော့ gas particles တွေကပိုပြီးတော့ faster diffusion ရှိတယ် okay faster diffusion than liquid particles the chat being not to check up our people let's see all right so solution အကြောင်းပြီးဖို့လို့ solution ဆိုတာဘာနဲ့လုပ်ထားလဲဆိုတော့ solution က solute ရဲ့ solvent ရဲ့နဲ့လုပ်ထားတာ solute and solvent in it. I don't know if you have learned this in chemistry. Solvent it is the thing that dissolves the solute. Solute is the one that get dissolved in the solvent. So for example, okay, water water it is the solute. Salt is the solute. solute okay salt is the solute water is the solvent what solution do we get? We get salt solution okay so the salt solution is formed when we mix solvent which is water and solute, which is salt together. Okay, so solute, it is the substance that gets dissolved in the solvent. All right, so you guys tell you to check let me know.
All right. So below Shane, we only have 4 minutes left. Solution. 4 minutes left. You guys are dismissed now, no? So Kara and Suletwadi, you guys are dismissed. Also Julia, bye bye guys, and see you tomorrow. All right, Nota and Aura. All right, Teresa. You're all right, Theory. Have a good day. Bye bye. All right, Daniel, you're dismissed too. Bye bye. All right, Pumye, take care too. All right, Cassie, bye bye. Linta, are you almost done? Oh, all right. Bye bye then. Have a good day.